네, 오늘 말씀 같이 보도록 하겠습니다. 열왕기상 8장입니다. Давайте откроем наши Библии. 3 Царств, 8 глава. Открыли? 열왕기상 8장 10절과 11절을 같이 보도록 하겠습니다. 8 глава, только 10 и 11 стих. Давайте прочитаем все вместе. 3-4. Когда священники вышли из святилища, облако наполнило дом Господень. И не могли священники стоять на служении по причине облака, ибо слава Господня наполнила храм Господень. 아멘. 아멘. 한국어로도 한번 저와 같이 읽어볼까요? 한국어로 시작. 제사장이 성소에서 나올 때 구름이 여호와의 성전에 가득하매 제사장이 그 구름으로 말미암아 능히 서서 섬기지 못하였으니 이는 여호와의 영광이 여호와의 성전에 가득함이었더라. 아멘. 오늘의 이야기는 솔로몬이 마지막으로 결국 최종적으로 성전을 완성한 이야기입니다. И сейчас мы говорим о том, что в конце, в результате Соломон построил этот храм для Господа. 하나님께서는 다윗에게 약속을 하셨었습니다. Господь дал обещание Давиду. 다윗에게 말씀하시기를 너의 몸에서 날 씨가 나의 이름을 위하여 성전을 건축할 것이다 그랬습니다. И он заключил завет с Давидом и сказал, что твое семя построит для меня храм Божий. 그리고 이제 솔로몬이 다윗의 아들인 솔로몬이 하나님의 성전을 건축했습니다. И поэтому вот Соломон, сын Давида, он построил для Господа храм Божий. 하나님께서는 솔로몬을 통해서 하나님의 약속이 반드시 이루어진다는 것을 보여주셨습니다. И Господь, и здесь показывается нам, что Господь через Соломона, он исполнил обещание, которое было дано Давидом. 그러나 솔로몬이 지은 이 성전 건물은 하나님의 약속의 최종적인 완성은 아니었습니다. Но 약속의 완성은 아니죠. Но это не было, вот обещание, это не было завершенным. 이 약속의 완성은 예수님을 통해서 진짜 왕이신 예수님을 통해서 예수님이 세우시는 성전을 지을 때 약속이 완성되는 것입니다. Потому что только через настоящего царя, истинного царя, через Иисуса Христа могло бы это обещание завершиться. 네. 예, 예수님을 통해서 약속이 완성됩니다. 네. 예. 예수님께서 성전을 세우십니다. Иисус построил храм. 그 성전은 어떤 성전입니까? Как вы думаете, что это за храм? 예수님이 세우신 성전은 어떤 성전입니까? Что за храм, который построил Иисус? 교회? 네, 교회입니다. Церковь. 네, 예수님이 세우신 성전은 하나님을 믿는 예수님 믿는 사람들의 모임, 교회입니다. И это храм, который построил Иисус, это собрание верующих, то есть церковь. 예수님은 그 성전의 기초 돌이 됩니다. 기초석. И это есть основа, начало, основание. 요한복음에 보면 예수님께서는 예수님 자신의 몸을 가리켜서 성전이라고 말하고 있습니다. И если посмотреть от Иоанна, то Иисус говорит, что я есть храм Божий, что Иисус есть храм Божий. 예수님 자신이 성전이고 예수님과 연합된 그 모든 성도들이 하나의 성전을 이루는 것입니다. И Иисус является храмом Божьим, и те, кто находится вместе с Иисусом Христом, они составляют все вместе храм Божий. 이것이 하나님께서 약속하신 성전의 완성된 모습입니다. И это и есть обещанный храм, который и это и есть храм, который обещал Господь. 아하, 예, 이해되십니까? 아주 중요한 이야기를 지금 했습니다. Это очень важно сейчас, и это нужно хорошо понять. 다시 한번 하나님께서 다윗에게 하셨던 약속은 예수님을 통해서 완성이 되는 것입니다. То есть обещание, которое дал Господь Давиду, что вот о храме, это обещание было завершенным через Иисуса Христа. 무슨 약속을 하셨다고요? 무슨 약속을 하셨냐면 다윗에게 말씀하시기를 너의 몸에서 날 씨가 하나님을 위해서 성전을 지을 것이다 라고 약속하셨습니다. О каком обещании идет речь? Обещание, которое Господь дал Давиду, что семя, которое изойдет из твоих чресел, построит мне храм. 그 성전은 솔로몬이 실제로 건물을 만들었습니다. 빌딩을
На самом 지었습니다. деле Соломон, вот сын Давида, он построил только здание. 그러나 그것이 완성이 아니고 Но это не было завершенным. 진짜 완성은 뭐라고요? 예수님을 통해서 교회가 세워진 것이 하나님의 약속의 완성인 것입니다. То есть завершение, вот, действительно храмом Божьим, это была церковь, которая вот построена благодаря Иисусу Христу. 이해되십니까? Вы понимаете? 네, 오늘 설교의 가장 중요한 Это 부분입니다. вот самая важная часть от нашей проповеди сегодня. 다시 말하면 우리 모두가 예수님을 믿는 우리 모두가 예수님과 하나가 된 성전입니다. То есть мы вместе с Иисусом Христом составляем единый храм Божий. 옆에 사람 얼굴을 한번 다시 봅시다. Посмотрите сейчас. 예, 우리 모두가 하나님의 성전입니다. 얼굴을 한번 보십시오. Посмотрите, мы вместе есть храм Божий. 네. 우리의 마음 가운데 하나님이 함께 계십니다. Потому что в нашем сердце находится Господь. 우리의 마음 가운데 하나님이 계시기 때문에 거룩한 곳이 되었습니다. Так как в нашем сердце находится Господь, и наше сердце становится освященным. 이 교회는 하나님의 집이고 하나님의 영광이 가득한 곳입니다. И, 하나님의 집이고 영광이 가득한 это церковь, дом Божий. И через эту церковь и слава Господня наполняется в церковь. 오늘 읽었던 성경 본문 한번 다시 볼게요. Посмотрите сейчас. 10절에 8장 10절에 8 главе, 10 стих. 제사장이 성소에다가 언약궤 하나님의 약속의 상자를 성소에다 마지막으로 딱 놓고 제사장이 성소에서 나올 때에 구름이 성전에 가득했습니다. Когда священники вошли в святилище, облако наполнило дом Господень. 여러분들 구름이 가득한 게 어떤 모습인지 상상이 되십니까? Вы можете представить, да, когда вот облако преисполняет вот какое-нибудь здание? 저는 개인적으로 이 세상에서 구름을 가장 좋아합니다. Лично я люблю очень облако. 물론 와이프를 가장 좋아하고요. И, конечно же, я люблю жену. 두 번째로 구름을 가장 좋아합니다. Второе, 또 알았어, 은총이 두 번째. Второе, я люблю 세 свою 번째 среднюю 구름. дочь. И третье, я люблю облака. 제가 지난주에 태국을 갔다 왔는데 비행기에서 구름을 보니까 너무 아름다웠습니다. И вот на прошлой неделе я ездила в Таиланд, и когда я летела в самолете, я видела, вот эти были облака, и они были очень красивыми. 여기 계신 분들도 대부분 비행기를 한 번씩은 다 타셨죠? 한 번 이상은 다 타셨어요. Каждый из нас вот летал на самолетах. 그때 구름을 보셨습니까? Вы же видели тогда, да, облака? 구름 중에서도 어떤 때는 구름이 아주 많이 가득한 구름을 볼 수도 있습니다. И возможно, вот и потом, когда летите, можно увидеть такое облако, которое прям переполнено такое. 그래서 비행기 창 밖을 보면 그냥 다 하얀색만, 아주 진한 하얀색만 보일 수도 있습니다. И когда вот самолет вот летит вот именно в облаках, тогда вот только вот белое можно увидеть. 지금 솔로몬이 성전을 멋있게 만들고 제사장이 이렇게 나오는데 그때 성전에 구름이 가득했다고 말을 합니다. И тогда, когда построили вот этот храм и занесли 예, 구름이 가득했어요. вот священники, и священники начали выходить из святилища, вот это облако, оно наполнило храм. 저는 그 구름을 한번 보고 싶어요. 도대체 어떤 모양이었을까 보고 싶습니다. На самом деле, я очень хочу увидеть это облако. Каким же он было? 그런데 그 구름은 보통 구름은 아니었습니다. 아주 특별한 구름이었습니다. Но это не было обычное облако. Оно было особенным. 1절 한번 보세요. Посмотрите на 11 стих. 그 구름 때문에 제사장이 능히 서서 하나님을 섬기지 못했다 이렇게 표현합니다. И в 11 стихе написано: «И не могли священники стоять на служении по причине облака». 왜 그럴까요? Почему они не могли стоять? 뒤에 보니까 11절 끝에 보니까 하나님의 영광이 성전에 가득했기 때문이다 이렇게 И вот в 표현합니다. конце написано здесь: «Ибо слава Господня наполняла храм Господень». 도대체 이 구름은 어떤 구름이었을까요? То есть, что это было за облако такое? 여러분들 혹시 이 구름 보고 싶습니까? Хотели бы увидеть это облако? 저는 구름을 너무 좋아하기 때문에 도대체 이 구름이 어떤 구름인지 꼭 보고 싶어요. Вот так как я очень люблю облака, я очень хочу увидеть, что это же было за такое облако. 그런데 더 놀라운 건 이 구름만 있는 것이 아니고 이 구름과 함께 하나님의 영광이 성전에 가득했다고 표현합니다.
Но здесь было, говорится не только об облаке, но и говорится о славе Господней, которая преисполняла это облако. 멋있죠? Круто, да? Здорово. 자, 한번 이렇게 상상을 해봅시다. Представьте вот сейчас. 우리가 주일날 예배당에 예배드리기 위해서 모였습니다. Вот мы вот приходим вот, в воскресенье в церковь, чтобы служить. 예배당에 문을 열고 들어오는데 Вот мы зашли в церковь и открыли дверь. 예배당 안에 구름이 꽉 차 있는 거예요. Здесь вот облако. 근데 구름만 있는 게 아니라 하나님의 영광이 어떻게 생겼는지 모르지만 하나님의 영광이 예배당 안에 꽉 차 있습니다. Я не знаю, как выглядит эта слава Господня, но здесь и находится облако, и преисполнено славой Господней. 목사님이 서서 설교를 해야 되는데 목사님 설교를 해야 되죠. 하려고 하는데 хотел бы проповедовать. 예배당 안에 영광이 너무 크게 나와서 목사님이 여기 서 있을 수가 없는 거예요. Но из-за того, что слава Господня была очень большой, преисполнялась, я даже не мог стоять здесь. 어쩌면 목사님이 무서워서 서 있지 못하는 거예요. Но возможно, что даже мне было страшно, и поэтому я не могу стоять. 하나님의 영광이 너무나 커서 사람이 하나님의 영광을 볼 때 너무 무서워지는 거예요. И благодать Господа, слава Господня, она настолько велика и настолько преисполнялась, что было страшно стоять. 그래서 다리가 막 후들후들 떨립니다. Возможно, даже вот дрожь в коленках. 서 있지를 못해요. Не можешь стоять прям. 예배 못 드리고 무서워서 다 도망가는 거예요. И мы не смогли провести служение, просто бы сбежали. 지금 솔로몬이 성전을 세웠을 때 그런 일이 일어났습니다. И вот именно в храме, который построил Соломон, именно такая ситуация произошла. 성전을 만든 이유는 제사장이 성전에 들어가서 하나님께 제사를 드리기 위해서 성전을 만들었습니다. Вот этот храм был построен для того, чтобы священники, они приносили жертву, делали жертвоприношение Богу. 그렇죠? Правильно? 그런데 문제는 제사장이 들어갈 수가 없는 거예요. Но проблема была в том, что священники, они не могли даже войти туда. 왜요? Почему? 영광이 너무 가득해서 사람이 하나님의 영광 가까이 갈 수 없게 된 거예요. Потому что слава Господня преисполнялась, она была очень большой там, и человек не мог войти туда. 생각해 보세요. 우리 예배드리려고 예배당을 만들었는데 여기 영광이 너무 가득해서 아무도 감히 이렇게 문 열고 들어올 수가 없다고 생각해 보세요. Вот подумайте, представьте, да, что вот здесь вот на собрании слава Господня преисполняется, и мы даже не можем войти сюда. 그 예배당이 필요 없죠. 예배당을 왜 Не нужно, 만들어요? да, вот такое вот собрание. 여러분들 그런 하나님의 영광을 보고 싶으십니까? Вы хотите увидеть такого Бога? 그래도 보고 Вы 싶으십니까? все равно хотите его увидеть? 무서워도 보고 싶습니까? Даже несмотря на то, что вы его боитесь, несмотря на то, что страшно. 자, 오늘 본문 속에서 우리가 생각해 보려고 하는 것은 이것입니다. 왜 예배당에 하나님의 영광이 가득하다는 것이 무엇을 의미하는가 생각해 봅시다. Мы сейчас должны подумать, что же о значении, 예배당에 왜 하나님의 영광이 가득했나요? 생각해 봅시다. о значении, почему же, почему же слава Господня 예배 должна, 드리는 곳, 성전, 예. вот в служении, вот, слава Господня должна преисполнять служение. 네네네. 예배당, 성전, 뭐 같이 표현할 수 있을 것 같아요. Храм Божий или служение. 오케이. 자, 두 가지를 생각해 볼 수 있습니다. О двух вещах можем подумать. 오케이. 잘 하고 있나요? 첫 번째는 솔로몬 성전에 하나님의 영광이 가득하다는 건 마지막 예수님이 세우실 성전의 영광이 얼마나 더 클지를 미리 보여주는 것입니다. Первое это то, что храм, который построил Соломон, и та слава Божья, которая находилась в этом храме, она показывает, насколько же слава это есть в Иисусе Христе. 오케이. 제가 계속 반복을 해서 말을 하겠습니다. Если все это будет повторять, и чтобы сейчас понятнее было. 다시 한번. 솔로몬 성전에 하나님의 영광이 가득했다는 것은 마지막에 예수님께서 세우실 완벽한 성전이 얼마나 더 영광스러울지를 미리 보여주는 것입니다. И Господь нам показывает через это, что насколько же храм, который воздвиг Иисус, насколько же он велик, и насколько же слава Господня преисполнена. 예수님이 세우실 성전은 뭐라고 했어요?
Храм, который построил Иисус, что же это? 교회라고 했습니다. Церковь. 예수님이 세우신 교회의 완성된 모습은 지금 우리가 이 본문에서 본 솔로몬 성전의 영광보다 훨씬 더 큰 영광을 가지게 될 것입니다. И церковь, которую вот храм Божий, который воздвигнул Иисус, то есть церковь, слава Господня, она намного больше, чем та, которая вот показывается нам в храме у Соломона. 믿으십니까? Вы верите в это? 믿으십시오. Верите в это? 여러분들은 그 엄청난 더 큰 영광을 꼭 보게 될 것입니다. И 보게 될 것입니다. вы обязательно увидите эту славу. 솔로몬 성전에 구름이 가득하고 하나님의 영광이 가득해서 제사장이 들어갈 수 없을 정도였습니다. И так как вот, вот в храме, который построил Соломон, облако преисполняло, и слава Господня преисполнялась, потому что священники не смогли войти даже туда. 그런데 여러분들이 마지막 날 하나님의 완성된 교회의 모습을 볼 때 그거보다 훨씬 더 큰 영광을 보게 될 것입니다. Но в конце, когда вот мы прибудем в церковь, Мы увидим завершенную церковь. когда мы увидим завершенную церковь, там будет еще больше той славы, чем была в храме, той, которую построил Соломон. 어쩌면 여러분들이 죽어서 하나님이 계신 천국에 들어갈 때 Когда мы умрем и когда попадем в Царство Небесное, 천국 문을 이렇게 여는데 откроем дверь, 그 안에 하나님의 영광이 너무 큰 영광이 가득한 거예요. и там преисполнена слава Божья. 그래서 내가 천국을 들어갈 수가 없는 거예요. 영광이 너무나 많아서. И поэтому я не могу туда зайти, потому что славы очень много. 못 들어가면 안 되죠. 들어가야죠, 그래도. Нужно обязательно войти. 어떻게 들어갈 수 있을까요? Как вы можете войти туда? 네, 그건 넘어가고요. 자, 두 번째 이야기를 하겠습니다. 첫 번째는 솔로몬의 성전에 영광이 가득했다는 건 미래의 영광을 보여주는 것이라고 했습니다. 첫 번째는. Первое это то, что вот, через эту историю Господь показывает, насколько же еще великая будет слава. 오늘 이야기는 두 번째가 더 중요한데요. 두 번째 이야기를 하겠습니다. 두 번째는 솔로몬의 성전의 영광은 과거의 영광을 보여주는 것입니다. И второе также это через эту историю показывает Господь прошлое. 어떤 영광을 보여줄까요? 과거의 어떤 영광? О славе в прошлом. О какой славе пока говорится здесь? 모세가 처음 텐트로 하나님의 집을 만들었을 때도 똑같은 일이 일어났었습니다. И когда Моисей построил скинию собрания, точно такая же история произошла. 그때는 멋있는 건물은 아니었지만 텐트였지만 그곳에도 하나님의 영광이 가득했었습니다. Несмотря на то, что тогда был небольшой такой храм, который построил Соломон, а была просто скиния такая, но также в этой скинии было преисполнение славы Божьей. 그리고 또 하나님의 영광이 있었던 곳이 있습니다. 그것은 바로 하나님이 처음 세상을 만들었던 에덴 동산입니다. И также слава Господня преисполнена была в еще одном месте, это в Эдемском саду. 에덴 동산은 하나님의 영광이 가득한 곳이었습니다. Эдемский сад это было место, где слава Господня переполнялась. 하나님께서 처음 세상을 만드실 때 이 세상 전체는 하나님의 영광이 있는 곳이었습니다. С самого начала, когда Господь создавал этот мир, Он создавал этот мир, чтобы слава Господня преисполнялась в этом мире. 그런데 그 중에서 하나님은 에덴 동산을 따로 만드시고 그곳에 하나님이 계셨습니다. Но также отдельно Господь создал Эдемский сад, и именно в этом месте Он находился. 하나님이 계신 그곳이 바로 하나님의 영광이 가득한 곳입니다. То есть место, где Господь находился, пребывал, вот именно в том месте слава Господня еще больше пребывала. 물론 하나님은 이 세상 전부 모든 곳에 하나님은 다 계십니다. Конечно же, Господь находится во всем мире, везде. 그렇지만 하나님은 특별히 에덴 동산에 계십니다. Но Господь именно Он находился в Эдемском саду. 이해하십니까? Вы понимаете? 어렵죠? Тяжело? 하나님은 이 세상 어디에든 계십니다. Господь находится везде, да, в этом миру. 그러나 특별히 하나님은 여러분들 마음속에 계십니다. Но особенно Господь находится в нашем сердце. 그것과 똑같이 하나님이 세상을 만들었을 때 특별히 에덴 동산에 계셨습니다. Вот точно так же Господь, когда создавал этот мир, Его слава находилась везде в этом мире. Но Он
жил в Эдемском саду. 그러니 에덴 В 동산은 Эдемском саду. 영광이 가득한 곳이었습니다. Поэтому Эдемский сад, он переполнялся Божьей славой. 에덴 동산은 행복이 가득한 곳이었습니다. То есть это место было преисполнено радость, счастьем. 왜 행복이 가득할까요? Почему же счастье было преисполнено в Эдемском саду? 왜요? 먹을 게 많아서. Почему? Потому что было очень 에덴 동산 밖에도 먹을 게 많았습니다. За пределами Эдемского сада тоже было много чего можно было поесть. И мне он Хананим ответил. 하나님이 계시기 때문에 그것은 가장 행복한 곳이었습니다. Потому что Господь жил там, в этом Эдемском саду. Поэтому это место было преисполнено счастьем. 에덴이라는 말 자체가 기쁨, 행복 이런 뜻입니다. Эдем означает счастье, радость. 그런데 놀라운 일이 있습니다. Но удивительная вещь произошла. 그 에덴 동산에 사람도 있었습니다. Но в этом же Эдемском саду жили люди. 신기하지 않습니까? Удивительно, да? 어떻게 하나님의 영광이 가득한 그곳에 사람이 같이 있을 수 있죠? Как же в месте, где Божья слава преисполнена, может же находиться человек? 지금 솔로몬이 성전을 지었을 때 하나님의 영광이 가득했기 때문에 사람이 들어갈 수 없었습니다. Вот когда Соломон построил храм для Бога, из-за того, что Господня слава преисполнена, там люди не могли войти туда. 사람 중에서도 선택받은 이스라엘 백성의 제사장 한 명, 제일 큰 제사장도 그곳에 들어갈 수 없었습니다. И даже избранный народ, который был избран Богом, и даже тот первосвященник, он даже не мог войти в этот храм. 그런데 에덴 동산에는 아담과 하와가 그곳에 있었습니다. Но в Эдемском саду, в месте, где была преисполнена слава Божья, где жил Бог, жили также Адам и Ева. 그리고 아담과 하와는 하나님과 함께 걸어 다녔습니다. И Адам с Евой, они как бы находились вместе с Богом. 한국말로는 동행 이렇게 표현하죠. 같이 걷는다 이런 뜻이에요. То есть они вместе, да, могли гулять, там, находиться, да. 에덴 동산에서는 그렇게 하나님과 같이 사람이 행복하게 걸어 다니는 곳이었습니다. То есть Эдемский сад это было место, где вместе с Богом мог находиться человек. 그런데 사람이 죄를 짓고 나서 사람은 에덴 동산에서 쫓겨나게 되었습니다. Но из-за того, что человек согрешил, он был изгнан из Эдемского сада. 하나님은 어디 계십니까? А Господь где находится? 아담과 하와가 쫓겨났을 때 하나님은 어디 계셨습니까? Когда Адам с Евой, они были изгнаны с Эдемского сада, где же находился Господь? 하나님은 하나님 동산에 계셨겠죠. 에덴 동산에 계셨겠죠. Господь же находился в Эдемском саду. 잘 들으세요. 헷갈리시면 안 돼요. Хорошо, послушайте, чтобы не... 하나님은 에덴 동산에 있었고 이곳은 여전히 영광이 가득한 곳입니다. И так как Господь находился в Эдемском саду, до сих пор в Эдемском саду слава Господня преисполнялась. 사람이 죄를 지었을 땐 하나님의 영광에 있는 곳에 들어오지 못하고 같이 있지 못하고 반드시 하나님을 떠나서 멀리 떠나가야만 합니다. 죄를 지었기 때문에. И из-за того, что человек согрешил, они не могут уже находиться вместе с Богом. И поэтому они были изгнаны из райского сада. 그리고 그 죄 때문에 에덴 동산을 제외한 모든 세상은 저주를 받았습니다. 저주를 받았습니다. И поэтому все, что было за пределами Эдемского сада, вы получили гнев Божий. 그래서 사람은 하나님을 떠나서 고생하게 되었습니다. И поэтому после того, как человек отдалился от Бога, 사람은 очень много было трудностей. 하나님을 떠나서 죽게 되었습니다. И после того, как человек отдалился от Бога, он умер. 사람에겐 더 이상 생명이 없었습니다. То есть теперь у него нет жизни. 왜요? 하나님을 떠났기 때문에. Почему? Потому что они отошли от Бога. 왜요? 하나님이 생명이기 때문에. Потому что Господь есть жизнь. 사람은 하나님을 떠나서 더 이상 행복을 찾을 수 없었습니다. То есть теперь, так как человек отошел, отдалился от Бога, теперь он не знает, что такое счастье. 왜 행복을 찾을 수 없었어요? Он не может найти счастье. 하나님을 떠났기 때문에. Почему он не может найти счастье? Потому 하나님이 что он отошел от Бога, отдалился от Бога. 하나님 안에 행복이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что внутри, в Боге есть счастье. 하나님을 떠난 곳에는 행복도 희망도 존재하지 않습니다. Если ты отдаляешься от Бога, не сможешь найти счастье и надежду. 그리고 하나님은 천사들과 함께 에덴 동산에서 행복하게 사셨습니다. И поэтому в Эдемском саду вместе с Богом 사람은요? 사람은 어디 있었어요? ангелы, они жили 예, счастливо. 하나님과 천사는 에덴 동산에 있고 사람은 에덴 동산 밖에 있었습니다. 저주받은 세상에.
И когда вот в Эдемском саду ангел и Бог находились вместе, а человек, получается, был за пределами этого Эдемского сада и получил гнев Божий. 하나님은 그냥 그렇게 행복하게 살았습니다 하고 끝날 수도 있었습니다. 하나님은 Было бы тогда здорово, что Господь бы просто оставил все так. Могло бы завершиться. Да, могло бы завершиться тем, что Господь бы просто оставил все так, что 네. он жил в Эдемском саду с ангелами. 우리 어릴 때 왕자와 공주 이야기를 들으면 결혼해서 영원히 행복하게 살았습니다 하고 이야기가 끝나잖아요. И вот когда мы в детстве слушали сказки, что вот все поженились и жили долго и счастливо. 하나님의 이야기도 그렇게 끝날 수 있었습니다. И эта история тоже могла бы так же закончиться. 하나님을 대적하는 하나님을 맞서서 싸우는 사람들을 이기시고 쫓아내셨습니다. 하나님과 싸우는 하나님 말을 듣지 않는 사람들을 싸워서 이겼습니다. 그리고 쫓아내셨습니다. И те люди, которые, получается, не слушались Бога, они были отправлены, то есть были изгнаны из райского сада. 그리고 하나님은 에덴 동산을 행복하게 지키셨습니다. И Господь просто жил счастливо и охранял Эдемский сад. 그리고 하나님과 천사는 행복하게 영원히 살으셨습니다. 이렇게 끝날 수 있어요. Могло бы закончиться, что вот Господь вместе с ангелами долго и счастливо жили вместе. 근데 어떤 일이 일어났습니까? Но что же случилось? 하나님은 그렇게 이야기를 끝내지 않으셨습니다. История эта не закончилась таким образом. 어떤 일이 일어났죠? Что же потом произошло? 하나님은 그 잃어버린 사람을 찾아서 에덴 동산을 나오십니다. Господь нашел этих людей, которых выгнал, и вышел из этого Эдемского сада. 그 광야 저주받은 땅으로 하나님이 나오십니다. И Господь вышел в эту пустыню, Наполненную гневом Божьим. Господь вышел в эту пустыню, которая была наполнена гневом Божьим. 그리고 이스라엘 백성들에게 이렇게 말합니다. 나는 거룩한 분이다. 나는 거룩한 하나님이다. И Господь сказал израильтянам: я святой Бог. 내가 있는 곳에 죄가 있으면 그 죄는 반드시 다 죽게 돼 있다. 내가 있는 곳에 죄가 있으면 그 죄는 반드시 다 죽게 돼 있다. И если в месте, где нахожусь я, будет грех, этот грех умрет. 그러니까 내가 있을 수 있는 거룩한 집을 만들어라 라고 명령하십니다. И он приказал: сделайте дом, где я могу находиться. 하나님께서 에덴 동산에 계시지 않고 이스라엘 백성들이 있는 가운데로 오신 거예요. 이렇게 제가 하나님이라면 이스라엘 백성들 가운데로 오셨어요. Например, если вот я Бог, вот Господь вышел из Эдемского сада и находился в израильском народе. 그리고 나서 말씀하시기를 이 주위에는 죄가 하나라도 있으면 안 되는 거예요. 하나님이 계신 주위에는 죄가 하나라도 있으면 안 돼요. 그래서 죄가 있는 사람들은 다 옆으로 비키셔야 돼요. И поэтому там, где находился Господь, там не должно было быть греха. 그것이 바로 성전이었습니다. 성전. И это и есть храм. 성전을 통해서 죄가 있는 사람은 빨리빨리 다 그 죄를 해결해야 됩니다. 그렇지 않으면 하나님 앞에서 죽습니다. То есть даже вот в храме, если у человека есть грех, он должен умереть, да? Или же просто осознаться в своих грехах. 자기가 죄를 짓고도 제사를 통해서 용서받지 않은 사람이 그대로 있으면 이스라엘 백성 가운데서 끊어질 것이라고 말씀하셨습니다. 끊어진다, 잘려서 나가는 거죠. 죽는다는 뜻이. 죄가 있는데도 그 제사로 용서받지 못하면, 죄가 용서받지 못하면. В месте, где, Если ты не да, если ты не раскаялся в грехах, то и не получил прощения, то нет, ну, как бы ты умрешь. ты не можешь находиться. 하나님 거룩하신 하나님께서 죄인인 사람들과 함께하기 위해선 아주 복잡한 일이 있어야 합니다. 힘듭니다. 거룩하신 하나님이 죄가 많은 사람들과 함께하는 것이 쉽지 않습니다. 어렵습니다. И находиться, вот грешнику находиться вместе со святым Богом очень тяжело. 그래서 모세가 만들었던 성전에는 하나님의 영광이 가득했습니다. И поэтому храм, который построил Моисей, он тоже был преисполнен Божьей славой. 자기 죄가 있는 제사장조차도 그 성막에 텐트에 들어갈 수 없었습니다. И
даже священники, они не могли войти в этот храм, который построил Моисей. 그리고 이제 솔로몬이 아주 멋있는 큰 성전을 지었습니다. 솔로몬이. Также Соломон, он построил очень большой и великолепный вот храм для Бога. 근데 그곳에서 똑같이 하나님의 영광이 가득했고 제사장이 들어갈 수 없었습니다. И точно так же в этот храм, в этом храме слава Божья была преисполнена, и поэтому даже первосвященники они не могли зайти в храм. 그때 솔로몬 왕은 들어갈 수 있었을까요? А Соломон мог ли войти в этот храм? 네, 솔로몬 왕도 들어갈 수 없었습니다. И даже царь Соломон, он не мог войти в этот храм. 하나님께서 이 세상에 계시는 동안 죄가 있는 사람은 하나님께로 어느 누구도 가까이 갈 수 없습니다. И когда Господь находился на земле, тогда никто не мог зайти в присутствие Божье. 그런데 그 성전에 들어간 유일한 사람 한 명이 있습니다. 성전에 들어가는 한 명. В этот храм Божий мог только зайти единственный человек. 누굴까요? Кто? Кто 네. это? 네, 맞아요. 예수님은 어떻게 들어가죠? Как же Иисус вошел в этот храм? 예수님은 어떻게 들어가셨습니까? Как Иисус вошел в этот храм? 네. Чего? 그냥 죄 없으니까 그냥 들어가면 되죠. Просто если у тебя не будет греха, то просто можно войти, да? 예수님은 사람이잖아요. 하나님이시지만 사람이셨죠. Несмотря на то, что он был Богом, но он также был человеком. 예수님께서는 제사장으로 이 세상에 오셨습니다. Иисус пришел сюда как священник, 우리의 죄의 문제를 해결해 주시기 위해서 제사장으로 오셨습니다. чтобы разрешить проблемы греха, наших грехов. Иисус пришел как священник. 그리고 예수님은 성전에 들어가기 전에 제물을 가지고 들어가야만 했습니다. И Иисус, до того, чтобы зайти в храм, он имел при себе жертву. 예수님은 어떤 제물을 가지고 들어가셨습니까? Какая жертва у Иисуса была? 네, 예, 십자가의 제물. 예수님이 솔로몬처럼 1000마리의 양과 소, 1000마리의 동물을 죽여서 그 1000마리의 제물로 성전에 들어갈 수 있었을까요? Как вы думаете, Иисус мог ли войти в храм, как Соломон, вот приготовив тысяч жертв? Да. 아니죠. Нет. 예수님은 자신의 목숨을 제물로 바쳐서 그 피를 가지고 들어가셨습니다. Господь, отдав свою жизнь, и через свою кровь он зашел в этот храм. 예수님의 몸이 가장 귀한 제물이었습니다. И тело Иисуса Христа было самой бесценной жертвой. 그리고 예수님의 몸이 하나님의 영광이 가득한 성전이셨습니다. 예수님의 몸이. И поэтому тело Иисуса Христа и есть храм Божий. 그리고 예수님께서는 자신에게 들어오는 자신을 믿고 예수님께 나오는 모든 사람들을 하나님의 성전으로 만들어 주십니다. И поэтому и верующие в Иисуса Христа, они становятся храмом Божьим. 네, 한번 우리가 성경 구절 여기서 한 구절 찾아볼게요. 신약 성경으로 넘어가 보겠습니다. 신약 성경 에베소서입니다. Но давайте откроем Новый Завет. 에베소서 2장 Послание к филиппийцам, 2장 20절 22절까지. послание к Ефесянам, 네, 에베소서 2장 20절부터 22절. 한번 한국어로 저와 같이 먼저 읽어볼까요? 찾으신 분들 20절부터 2 глава. 에베소 2장 20절 22절까지. 시작. 너희는 사도들과 선지자들의 터 위에 세우심을 입은 자라. 그리스도 예수께서 친히 모퉁이 돌이 되셨느니라. 그의 안에서 건물마다 서로 연결하여 주 안에서 성전이 되어가고 너희도 성령 안에서 하나님이 거하실 처소가 되기 위하여 그리스도 예수 안에서 함께 지어져 가느니라. 아멘. 네, 한번 러시아어로 같이 읽어주세요. Давайте на русском прочитаем все вместе. 2 глава, с 20 по 21 стих. 네, 같이. Давайте прочитаем вместе. 3-4. Вы утверждены на основании апостолов и пророков, имея самого Иисуса Христа краеугольным камнем, на котором носил здание, слагая стройно, срастается до 50
храм, Господи, на который и вы проделаете чужие жилища. 이 성전의 가장 중요한 기초돌은 예수님이십니다. И этот краеугольный камень есть Иисус Христос. 그리고 예수님을 믿는 한 사람 한 사람은 마치 벽돌과 같습니다. 계속해서 성전이 만들어지고 있습니다. 쌓여져 가고 있습니다. То есть каждый человек это составляет вот храм Божий. 그리고 마지막 날 이 성전은 완성될 것입니다. И в последний день этот храм он будет завершен. 그 마지막 날은 언제예요? И когда это будет последний день? 예수님을 믿기로 예정된 그 모든 사람들이 예수님을 믿는 그날, 마지막 돌이 세워지는 그날이 마지막 날입니다. Последний день это когда вот все люди уверуют в Иисуса Христа. Это последний камень, который вот завершит этот храм. 그 마지막 날이 되면 Последний день. 그 마지막 날이 되면 그 성전에 하나님의 영광이 가득할 것입니다. И в этот последний день в этом храме будет слава Божья преисполнена. 우리 모두가 그 영광을 볼 것입니다. И мы все увидим эту славу Божью. 여러분들이 그 영광의 자리에 꼭 있으시기 바랍니다. Я вам желаю, чтобы вы находились именно в этом месте. 뭐가 성전이라고요? 바로 우리가 하나님의 성전입니다. Что же такое храм Божий? Храм Божий это есть мы. 한번 옆에 사람 얼굴 한 번만 다시 보세요. Посмотрите сейчас еще раз на человека, который находится рядом с вами. 성전처럼 하나님의 영광이 좀 막 보이는 것 같습니까? 하나님의 영광이 옆에 사람 얼굴에서 좀 보이는 것 같으세요? Вы видите в человеке своем славу Божью? Рядом, который сидит с вами. 네, 옆에 사람 얼굴에 근심이 보일 수도 있어요. 걱정하는 모습이 보일 수도 있어요. Возможно, еще увидеть да, такой человек, что он волнуется, переживания его. 우리가 이 세상 사는 동안 이 교회는 완벽하지 않습니다. Вот, живя в этом мире, эта церковь не является совершенным местом. 이 교회 안에는 여전히 죄도 많이 있습니다. Потому что даже внутри церкви есть очень много грехов. 그래서 우리는 날마다 회개해야 합니다. Поэтому мы каждый день мы каемся. 이 교회 안에 여전히 사랑하지 못하는 모습들이 있을 수 있습니다. И внутри церкви даже могут быть 사랑하지 못하는 모습들. то, что невозможно любить. 어쩌면 서로 미워하기도 하고 질투하기도 할 수 있습니다. Возможно, что вы можете не любить друг друга, да ненавидеть друг друга. 어쩌면 교회 안에 завидовать. 교회 안에도 불법이 있을 수 있습니다. И даже внутри церкви могут быть находиться нелегальные. 그러나 진심으로 예수님을 믿는 사람은 Беззаконные. 아하. 자, 오케이. 정신 차리세요. 그러나 진심으로 예수님을 믿는 사람은 계속해서 변화되어 갈 것입니다. Но веря в Иисуса Христа, вы меняетесь. 계속해서 더 거룩해져 갈 것입니다. Каждый раз вы становитесь освященными. 우리 안에 계신 성령님께서 우리를 계속해서 깨끗하게 만들어 가실 것입니다. И Дух Святой, который находится в нас, Он каждый раз обновляет нас. 하나님께서 죄를 싫어하시기 때문에 우리 안에 하나님이 계시는 동안 우리는 계속해서 죄와 싸우게 될 것입니다. И так как Господь не любит грех, и находясь в Божьем присутствии, как Господь находится в нас, мы постоянно меняемся, мы постоянно боремся с грехом. 네, 아멘. 성경 한 구절만 더 찾아보고 마무리를 하겠습니다. 요한계시록 마지막을 가봅시다. Давайте посмотрим сейчас. 요한계시록 21장입니다. Откровение 21장 21 глава. 3절과 7절. 3절과 3 по 7 стих. 이번에도 한국어로 먼저 읽어볼까요? 저와 같이 시작. 내가 들으니 보좌에서 큰 음성이 나서 이르되 보라 하나님의 장막이 사람들과 함께 있음에 하나님이 그들과 함께 계시리니 그들은 하나님의 백성이 되고 하나님은 친히 그들과 함께 계셔서 7절이요 이기는 자는 이것들을 상속으로 받으리라 나는 그의 하나님이 되고 그는 내 아들이 되리라. 3절과 7절 러시아어로 한번 읽어주세요. Давайте прочитаем вместе. 3, 4. 3 и 7 стих. 3, 4. «И услышал я громкий голос неба, говорящий с ними, Бога с человеками,
И будет он обитать с ними, они будут его народом, и сам Бог с ними. Они болезни уже не будут, как прежде. И сказал сидящий на престоле, сетую. 3절부터. 아멘. 네, 이 영광스러운 하나님의 성전에 여러분들이 모두가 같이 있기를 바랍니다. Я желаю вам, чтобы вы находились с этим великим Богом. 솔로몬의 성전은 두 가지를 보여준다고 했습니다. 미래의 영광과 과거의 영광을 보여준다고 했습니다. Через эту историю мы могли увидеть, как Господь показывал нам прошлое славу, славу в будущем и славу в прошлом. 솔로몬의 성전은 과거에 하나님께서 처음 세상을 만들었을 때 그 영광이 다시 회복될 것을 보여주는 것입니다. 솔로몬의 성전은 과거 에덴 동산의 창조 때 영광이 회복될 것을 보여줍니다. Слава, которая находилась в храме Божьем, она показывает нам возрождение той славы, которая находилась в Эдемском саду. 그 미래의 영광은 지금보다 훨씬 더 큰 영광이 될 것입니다. А будущая слава, которая будет, она будет намного больше той славы, которая показывается нам здесь в храме. 그리고 우리는 지금 그 미래의 영광을 미리 맛볼 수 있습니다. И мы сейчас можем уже попробовать и узнать об этой славе, которая будет в будущем. 어제 우리 교회에서 김장 만들기, 김치 만들기를 했었죠. Вот вчера, да, у нас был кимджан, и мы делали кимчи. 네, 한국에서는 김장 만드는 것이 아주 중요한 일입니다. А в Корее делать кимчи это очень важная работа, такое важное дело. 네, 저기 어디 큰 교회 이야기를 들어보니까 겨울이 되면 몇천 포기를 배추 몇천 개를 김장 같이 성도들이 같이 한다고 들었습니다. Я слышал, что в другие церкви они сколько там тысяч вот этих вот капуст делают вместе с прихожанами церкви. 왜 이 얘기를 하냐면 Почему я это говорю? 어제 김장 만들기 할 때 하이라이트는 다 만들고 나서 김치를 먹어보는 거죠. Вчера, да, когда после того, как мы сделали кимчи, мы каждый попробовали по кусочку. 예, 그걸 맛본다고 그럽니다. И это и есть то, что попробовать. 김장을 다 하고 나서 맛보는 이유는 뭡니까? После того, как заканчивают делать этот кимчи, что же, зачем мы пробуем? 잘 모르시죠? 왜 맛보죠? Мы знаем, да, для чего вообще мы пробуем? 김치를 만들고 그 자리에서 다 먹는 게 아니고 이제 김장을 많이 만들어 놓고 이건 겨울 동안 보관하는 거예요. И не для того, чтобы съесть все это сразу, да, а чтобы это, вот, то, что мы сделали кимчи, его сохранить, вот когда вот на зиму. 그리고 김장 만든 거를 한번 조금 먹어보는 거죠. 조금만 먹어보는 거예요. Поэтому мы чуть-чуть всего берем, чтобы попробовать вкус, на какой на вкус он. 그리고 우리 머릿속엔 계속 생각하는 거예요. 아, 더 맛있는 게 여기 준비되고 있다. И всегда в нашей голове откладывается, да, что, вот здесь вот у нас заготовлено что-то вкусное. 이 김치는 김치 냉장고에 잘 보관하면 더 맛있어집니다. Если поставить в хранение в холодильник для кимчи, он еще будет вкуснее. 시간이 지날수록 더 맛있는 김치가 됩니다. Если чем больше проходит времени, тем кимчи становится вкуснее. 그래서 우리는 김치를 맛을 봄으로써 더 맛있는 김치를 계속 생각하는 거예요. И так как мы попробовали уже это кимчи, у нас всегда есть, всегда мы думаем о том, что вкусное кимчи захоронено там. 우리 집 냉장고에 더 맛있는 김치가 있다. 이걸 계속 생각하는 거죠. И всегда мы думаем, что вот в моем доме есть вот. 여러분들이 교회에서도 천국을 하나님의 완성된 성전을 미리 맛보는 것입니다. 교회에서. Точно так же в церкви мы точно так же попробовали 맛보는 거예요. 천국이 얼마나 더 아름다울지 미리 맛을 보는 거죠. Мы попробовали, насколько же прекрасно в Царстве Небесном. 성도들의 얼굴을 통해서 그 하나님의 영광을 미리 맛볼 수 있기를 바랍니다. Я желаю вам, чтобы вы через общение вместе, через общение узнали о вкусе рая. 네, 교회 안에서 서로 사랑하는 일을 통해서 하나님의 나라가 얼마나 더 사랑스럽고 좋을지를 맛보시기 바랍니다. 말이 어려워요. 아니요. 예. 교회 안에서 서로 사랑하는 것을 통해서
общение в церкви, через любовь. 하나님의 나라는 더 사랑이 많은 나라라는 것을 미리 맛보시기 바랍니다. И желаем, чтобы почувствовали, насколько же велика та любовь в раю. 네, 같이 기도하도록 하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 살아계신 하나님, 하나님의 영광을 보기 원합니다. Драгоценный Господь, я желаю увидеть славу Божью. 우리가 이 교회 안에서 하나님의 영광을 미리 조금 맛보기를 원합니다. Я желаю в этой церкви по чуть-чуть видеть Твою славу Божью. 우리가 이 교회 안에서 하나님의 나라가 얼마나 사랑이 가득한 나라인지 조금 맛보기를 원합니다. Я желаю через эту церковь почувствовать, насколько же велика Твоя любовь. 하나님께서 우리를 먼저 사랑해 주신 것처럼 우리도 다른 사람들을 사랑할 수 있도록 도와주세요. Помоги, пожалуйста, так как Ты возлюбил нас первым, возлюбите других людей. 하나님께서 우리와 함께 하시기 위해서 가장 좋은 것을 버리시고 이 땅에 오신 것을 기억하게 해주세요. И 우리와 함께 하기 위해서. спасибо за то, что Ты оставил такое чудесное место и пребывал вместе с нами. 우리도 나보다 더 힘든 사람, 어려운 사람을 찾아가는 사람이 되게 해주세요. И я желаю, чтобы я тоже мог найти людей, которым хуже, чем мне. 이 교회가 하나님의 영광이 가득한 교회가 되게 해주세요. И сделай так, чтобы это место было преисполнено славой Твоей. 예수님의 이름으로 기도합니다. В имя 아멘. Иисуса Христа мы молились. 아멘.